Nos vota fratris nostri, Vincenti Daddario, archiepiscopi Sipontini Vestani, nec non plurimorum aliorum fratrum in episcopatu, multorumque Christi fidelium exfluentes de congregationis de causis sanctorum consulto, auctoritate nostra apostolica, facultatem facimus, ut venerabilis servus Dei Pius a Pietrelcina beati nomine in posterum appelletur, eiusque festum die ipsius natali, id est 23 Septembris, in locis et modis iure statutis quot annis celebrari possit. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.